salutaris Hostia, qui celi partis ostium, bella premur hostilia, darobur per auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Prayer of the Angel of Peace before the Blessed Sacrament. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, and to the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and to the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Amen. Isusunod po niya ito ang pagpamibig kan Santo Rosario. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kabarangan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga makaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umawasin salamat sa imo sagpod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadayan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanong sarwal dawit tao mo sa mga yaon asin patawadon mo kami kan sa mong makasaknan. Siring na pinapatawad nga mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugod, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umawasin salamat sa imo sagpod paman.
Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo, sagod kamay. Pagumao na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawaran kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalat sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa iyong pagkaherar. An enot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnanin Hitsemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawan mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaon anamaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumao sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ni
Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipong gayo kan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Sa mong kakanon, saral dawita mo sa muya niya, patawaran mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asing hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaking sis. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sakay na tinutip ang gayong aldaw, sagot pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawaran kami kan sa mga makasala, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngay punggayo kan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawan mo kami sa maraw. Tara
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan. Ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumano namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot denuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayipong kayo kan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo, ang pagpasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawit mo sa muyang niyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asing na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala,
makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imo mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Amahan, Diyos sa akin, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain at tinutipang gayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngayon gayo kan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang bot mo, digdi sa daga, nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon, itaw mo sa mo yang unya, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo, nagkasala sa mo yan. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraon. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, asin urok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumao na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainote-note panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria Reina, inaning pagkaherak, tara kabuhayan kami sa nasing pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinugol na aki ni Eva. Ika ang pinagagagan niya mo na pinagbabakwa sinananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingya kami kan mga mata mong mahiherakon. Asin pagkatapos kay ning pagsugol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na akin si Jesus. O mahiherakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay naning Diyos. Tanganing papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyang pagkanitao, pagkagadanusin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa muan balos na yan, buhay na daing kasagporan. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya man sa indang mga katukduan. Asin makamtan niya man sa indang kapanugaan. Huli man sa Yesu Kristong kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Maluhod pan gabos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment
sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Matukaw po. Diyos marina aga sa sayin lugabos mga tugang. Ngunyan sa tuyang siniselebrar ang memorial ni Santa Monica. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan ang pasasalamat, birthday blessing for John Amor Cuerdo, Marisol Vargas, Cruz family, special intention for Annalie Felicia's healing, for amicable EGS of Carlos Ayers, Marisol Vargas, para sa kalag ni Raul Andy Sean asin Cristita, sa gabos na kalag, dinudulot nila Labalonso asin pamilya, asin ni Mary asin Hans Emmanuel. Matindog na po kita. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma.
madya sa atubangan niya, magawit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamaot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhanasin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, pararanganin mga nagmumundo na sa pagkaherak nag-ako kan mga maludok na luha ni Santa Monica sa pagbakli kan sa iyang aki si Agustin. Warasan sa mo, huli kan tabang nindang dua na pagmunduan an samong mga kasalan, asin magkamit kan biyaya nin sa imong grasya. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gabos sa paginanyog kang mga babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, dapit sa pagdatong ni Yesu Kristo na sa tong kagurangnan, asin kung paano kita titipunon sa palibot niya, di kamo makabahan o matakot kung ano man nahula o huring-huding o surat na sinasabing hali sa mo. Nagpapatubod ang aldaw ng kagurangnan uya na. Di kamo magpadaya sa kiisay man. Huli sa marhay na bareta na darami, inapod niya kamo tanganing ako unindo, an kamurawayan na so Kristo na sa tong kagurangnan. Kaya magdanay kamo mga tugang, ingatan nindo ang tradisyon na itinukdo mi sa indo, sa tataramon o sa surat. Rangahon lugod kamo na so Kristo na sa tong kagurangnan, asinin Diyos sa tong Ama, itinauman niya sa to andeng sukol na karangahan, asin tunay na paglaom. Tataramon nin kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban, Ang kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. sabihan an mga banwaan, an kagurangnan hade, pinasaring niya an kinaban, dai matatanyog, sa katanosan hukuman niya ang mga banwaan. Ang kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma ang kalangitan, magugma ang daga, ang dagat asin ang gabos na nasa dagat, ipagugma nin bilog na kapatagan, asin ang gabos na kahoy sa kadlagan. Ang kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma huli tamadatong an kagurangnan, madatong sa paghadi ning kinaban, siya matanos na maghahadi sa kinaban, mamumuto na maghahadi sa katabuhan. Ang kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Herak man sa Indo mga iskriba asin pariseo, mga parasagin-sagin. Minatao kamo nin himuluan sa yerba buena, anis asin mansanilya, alagad pinabayaan an mga mahalagang bagay sa tugon, an katanusan, an pagkaherak asin katotoohan. Ini an mga dapat gibuhon, ito daiman pagliman-limanan, mga lider na buta, sinasara nindo an mukmok, an nuknok, hinahalo nindo an kamelyo. Herak man sa Indo, mga iskriba asin pariseo, mga parasagin-sagin, linilinig nindo an saluwas kan kopa asin pinggan, mantang an sa laog pano nin hinabunan asin kapasloan. Mga pariseyong buta, linigingo na an kopa sa laog, tanganing an saluwas, magin malinigman. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos marahay na aga sa Indo mga tugang. An ebanghelyo na nadangog niya to ngunyan, iyo an kasugpon kan nadangog niya tong ebanghelyo kasuhapon na kung sain an sa tuyang kagurangnan sinagwe an mga iskribas asin pariseo hulikan sa indang pagiging ipokrito o mayong sinseridad sa indang pagiging espiritual na pamayo kan mga Hudiyo. Tinuyaw kan kagurangnan an sa indang pagkabuta, bako sa pisikal na aspeto, kundi sa moral asin espiritual. Sabi ko ngani, sa sakuyang paghurup-hurup kasuhapon, an paghiling kan mga Hudiyo sa mga leader espiritual na ini, banal asin makapangyarihan. Hulikan sa indang kaaraman sa tugon, asin sa indang pagsunod na daing pagduwa-duwa kan mga ini. Alagad sa nahiling kan kagurangnan sa indang mga paghiro, ini panluwas man sana. Nahiling sa indaan sa indang pagtaonin halangkaw na importansya sa mga himuluan, sa saradit na mga bagay, arog kan mga tanom na ginagamit sa pambulong asin pagluto. Alagad da itinatawan nin halaga kung ano ang importante na yaon sa tugon kan Diyos. Arog kan hustisya, pagkaherak asin pagtubod. Mas tinatawan ninda nin panluwas o mas tinatawan ninda nin doon ang panluwas na mga seremonyas kan pagiging malinig kan sa indang mga sadiri. Alagad dainin da tinatawan nin doon ang laog kan sa indang puso. Napano nin kapaabaw-abawan, maraot na kamautan, panghuhusga, inhustisya, asin mayong pagkaherak sa mga tawong nagsasakit, na sindaman sana an may kagibuhan. Mga tugang an ebanghelyo nag-aagyat sa satuya, na paghurup-hurupan niya to kung ano an mas matimbang. Ninhulitaan tinatawan doon kan mahal na Diyos, bako an himuluan o atang, o an panluwas na kalinigan, kundi kun ano
ang pinaka-esensya asin nangungurog sa tugon. An kamutan ang Diyos sa paagi kan pagkamuot sa kapwa. Balikan niya to mga tugang an istorya kan parabola kan marahay na Samaritano. Mas pinagmarhay kan padi asin kan libita na maging malinig sinda. Ninhulita sinda maglilingkod sa templo. Kaya dainin da tinabangan itong lalaking kinulugan kan mga tulisan. Inagihan sa naninda. An iba nga, susaro nga ni, nagliklik, nung nag-iwas. Ninhuli tahabo ninda na magkapot duman sa lalaki. Huli nga ni duguan, asin susog, sa saro sa 613 katugunan, pag ikanagkapot sa lalaki o sa kiisay man, asin ining lalaki na ini naghihelang o kaya pinag-aawasan ng dugo, asin nakaputan mo ang dugo, dai ka na magiging malinig. Kung baga makasaklan ka na. Kaya imbis na makatabang, binayaan na sana. Asin ang nagtabang duman sa lalaki, itong Samaritano. Mga tugang lugod an sa tuyang buhay pag sa Diyos, asin pagsunod sa iyang kabutan. Lugod da imaging ulang sa satuya na maglingkod sa kapwa niya tong nangangaipo. Sa pagsunod niya to sa kabutan kan mahal na Diyos, lugod makapagdara kita nin kahulugan sa buhay kan sa tuyang kapwa. Bako na maging miserable, kundi nakakamati nin kagianan. Bakong kagabatan, kundi nakakamati nin paglaom. Bakong kabiguan, kundi kaugmahan. Bakong kabadusahan, kundi kaligtasan. Madepende iyan sa sato. Madepende iyan sa mga gawi nin kabanalan na ginigibon niya to. Ta sinasabi ko na nga ni, sa oras na maghampang kita sa Diyos, daiman niya kita hahaputon sa mga gawing kabanalan niya to, na kadakla na beses, external man sana. An hahaputon niya to sa Diyos. Kung an sa tuyang gawing kabanalan na minagikan sa kairaruman kan sa tuyang puso. Ini daw nagdara sa sato na maging sarong taong marahay asin matanos, mahihirakon asin mamumuton. Bako sana sa Diyos, kundi urog sa gabos sa satuyang kapwa. Matindog po kita para sa pamibinin banwaan. Mamibi kita sa Diyos na sa tuyang Ama sa langit na iyuan borabod asin kahulugan kan sa tuyang pagkabuhay. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan,
Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Nan ebanghelyo ning kagurangnan, danay na makahiro kan mga ministro ni Diyos, bilang daing kupas na mensahe, asin nilugod sa indang ipabalangibog na panunim pagtubod, asin lipotok na pagsarik, ipamibi niya to sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. na itong mga nagpili na maglingkod sa Diyos sa paagi ning pagpadi o pagkabuhay na reliyoso, magdanay sa pagtaukan sa diri sa iba, daraning pagkamaimbod asing kaugmahan, ipamibi niya to sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. para sa mga nanuga sa lambang saro nin liyaltad sa laog kang sakramento ni matrimonyo, na magdanay lugod sinda sa pagtalubo sa pagkamot, asin sa pagpahiling sa indang pagkabuhay, kan pagkamot nin Diyos sa iyang simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. na dahi man lugod nin saro sa to, an magdalagan sa mga bakong totoong Diyos, huli sa pagkatalsot o sa kapabayaan, na di kita mabuhay para sa diri lamang, kundi man para sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. para sa mga daing padudumanan sa pagkabuhay, na makualugod ninda sa Diyos ang sarong Diyos na kamumutan, siring man nasasambahon sa paagnin pagkabuhay na panunin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, pinili mo kami bilang sa imong banwaan, gibuha kaming maimbod sa imong pagkamuot, daranin katalingkasan asin pagsarig na ikaan sa muyang Diyos, ngunyan asin sagpod paman. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katoninungan, ginawalat ko. Ansa kong katoninungan, sa saindo'y tinatao, magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugmahan ko. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod nin kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot kan mga sakripisyo sa imo sa pagrumdom kan paladan na si Santa Monica, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, na magwaras sa mo kan kapatawadan asin kan kaligtasan siring man, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod kan sa imong mga santos, pinapusog mo an sa imong simbahan, nindanay na bagong kabagsikan, asin tinatawan mo kami nin mga urog katotoong tanda kan sa imong pagkamuot. Dangan sa pag-utob kan mga misteryo nin kaligtasan, nasasadol kami kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa indang danay na pakiulay sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan kaibakan mga angheles, asin gabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo maugmang, nagsasabi,
Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kaguragnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na Clero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindugpan ka, boss. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, sirimanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
asin papagkaniguan na siya mapatunino asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katuninong. Malawad po. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong? Lagad magtaram ka sa nasin sa kong kalagmaw umayan. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamo. Inumonan sa kong dugo, kanonan sa kong laman, gabos sa imo dulot ko, gabos sa imo dulot ko. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamot. Ang buhay ko dusay simo, duman sa krus dinulot ko, sa ostya iwinalat ko, sa ostya iwinalat ko. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamo. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan ang gibo kan Diyos no na sakramento, sa kapistahan kan palada na si Santa Monica, magpaliwanag asin magpabanaag sa mo siring man, tanganing padagos kaming magin maigot sa mga banal na kamautan, asin magin mahigos sa mga marahay na gibo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang nga sindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni Santa Monica, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tungunyan. Harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tungunyan.